אה? Okay, welcome everybody, מען האלט סימן שין זיין סעיף יוד בית. So, אונז האלט, היינט וועט מען רעדן די הקדמה פון אלע אלע ליינען, אלע מיני זאכן וואס מען מעג ליינען אין שבת, צו מען מעג ליינען newspapers, history books, novels, א מענטש גייט ליינען א צעטלעך וואס שטייט אונטער דעם וואס גייט דארט פאר, איך מיין let's say א museum, יא, זעט עפעס און עס שטייט א צעטל, וואס זעט מען דא? די פראבלעם מיט דעם סעיפים איז אז ס'איז די פשטות וויאזוי מ'לערנט עס זעט עס אויס אביסל מער חומר'דיג ווי למעשה די עולם טוט, so ערשט גיימער לערנען די הלכה און בעזרת השם מארגן בלי נדר I'll try צום סוף פון די מארגענדיגע שיעור, it's gonna be the end מיין איך, כאילו שוין מער געלערנט גענוג אז מ'קען שוין גיין אביסל למעשה. אבער די הקדמה, if somebody doesn't wanna get scared, then don't listen to the שיעור run away, tune out for two days, אזוי איז נישט האבן קיין פראבלעם. שוין, לאמיר זען וואס מ'מעג יא און וואס מ'מעג נישט, און פארשטייט זיך מ'קומט נישט דא, מ'קומט פרובירן צו מסביר זיין פארוואס די וועלט, פארוואס וואס מ'ליינט יא ליינט מען. נאר וואס האבן מיר געלערנט? מ'האט שוין געלערנט אז ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט שטר אז מ'האט מורא מיט מאכן שטרות, שטרי הדיוטות. ס'איז דא צוויי problems מיט א שטרי הדיוטות. שטרי הדיוטות איז אז כ'האב מורא די שרייבן שטרות פון זאכן, פון ביזנעס, פון דברים וואס, any any אזעלכע מיני זאכן. און די פראבלעם איז סיי מיט שרייבן אדער מיט אויסמעקן. ביידע חששות איז דא. חוץ פון דעם איז דא א חשש פון די וואס די סעיף רעדט דא, די סימן וואס רעדט דא, און דא רעדט מען, די סימן רעדט דא פון מצוא חפצך, אדער ודבר דבר, ביידע ענליכע זאכן, אז כ'האב מורא אז דו וועסט רעדן, אז דו וועסט עוסק זיין אין א זאך וואס דו טארסט נישט עוסק זיין. דאס הייסט, די די איסור קען זיין אפילו ווען מען קוקט און אפילו מען שרייבט נישט גארנישט. דא צוויי פראבלעמס מען דארף אייביג חושש זיין, סיי מיט מעקן און שרייבן, און סיי צו מען קען ליינען. so זאגט די הייליגע מחבר סעיף יוד בית, זימן אורחים ער האט צוגעגרייט, ער האט אנגעגרייט אורחים, דאס הייסט ער האט געמאכט let's say א ליסט, יא? און ער האט אנגעגרייט אז ער גייט האבן פאר שבת צופרי האט ער יענקי שמערל מיט בערל, דאס איז זיין געסט. יעצט איז דא א פראבלעם אז ער האט ליינען ווער ס'דארף קומען, אדער ער האט ליינען האט האבן אראפגעשריבן ווי סאך עסען איז דא אויף א צעטל, let's say וואס איז די menu, צו איך דארף מורא האבן אז ער וועט עס אויסמעקן, ער וועט אויסמעקן זיין menu. טוישן. אדער ווייל ער האט צו סאך געסט וויל ער אראפנעמען געסט, אדער ווייל ער האט צו ווייניג עסן, אדער צו מער ער וויל עסן, whatever, ער וויל עפעס טוישן אין זיין menu אדער אין זיין מענטשן וועם ער וויל, צו איז דא א חשש צו מ'וועט עס אויסמעקן אדער נישט, לאמיר זען. זימן אורחים והכין להם מיני מגדים, צוגעגרייט עסן, וכתב בכתב כמה זימן וכמה מגדים הכין להם, ווי סאך עסן און ווי סאך מענטשן. איז אסור לקרותו בשבת, טאר מען דאס נישט ליינען אין שבת, אפילו אם הוא כתוב על גבי כותל, גבוה הרבה, אפילו עס שטייט אויף עפעס א הויכע זאך דארט וואס איז שייך שווער צוצוקומען אויסצומעקן, אפילו אזוי איז דא א איסור, משום גזירה שמא יקרא בשטרי הדיוטות. כ'האב מורא מיט לייענען שטרי הדיוטות, און מען גייט נישט אריינגיין אין דעם ווייל בעצם שטרי הדיוטות איז אויך א חשש, וואס איז פראבלעם פון שטרי הדיוטות? אויך מורא אז מען וועט שרייבן אפשר אויסמעקן, ס'איז דא אפשר אנדערע פראבלעמען אזוי האט מען געזאגט פון צו חפצך, פון דו טראכסט פון עפעס אנדערש, דהיינו שטרי חוזה וחשבונות, ואפילו לעיין בהם בלא קריאה אסור, אפילו ליינען, אפילו מעיין זיין קוקן אן ליינען מיט די מויל איז אויך אסור, פארוואס דארף ער דאס אויסשמועסן? ווייל ס'איז דא מחלוקת אין דעם, און שפעטער גייט מען זען אז מען נוצט דאס יא פאר א שטיקל sniff, ווען מען וויל מיקל זיין נוצט מען דאס אז א מענטש גייט נאר מעיין זיין becomes אויס right away easier ווייל ס'איז דא כמה ראשונים וואס זיי האלטן אז נאר קוקן אן ליינען מיט די מויל איז easier. אבל אם חקק בכותל חקיקה שוקעת, אויב ס'איז אריינגעקריצט inside די כותל אריינגעקריצטע type of געשריבן, נישט ארויסגעפאנטשט נאר let's say אריינגעקריצט, נישט געשריבן מיט א מיט א פען אדער מיט עפעס, אריינגעפאנטשט inside איז מותר, אפילו טבלא פינק אבל טבלא פנקס, אבער א צעטל א אפילו הוא חקוק אסור לקרותו אפילו ס'איז א אפילו ס'איז אריין איז אויך אסור פארוואס? ווייל די ווארט איז אזוי ווען אויב ס'איז אריינגעקריצט אין די וואנט איז עס זייער שווער אויסצומעקן, אבער אויב ס'איז א צעטל אדער א טבלא ס'הייסט א בלעך אזוי ווי, דעמאלטס איז עס אסור ווייל ס'איז זייער דומה טאקע צו די נארמאלע צעטלעך. און בעצם דאס איז זייער זייער גרויסע חומרות, ס'איז חומרא על גבי חומרא ווען א מענטש טראכט אריין ווייל ס'איז אטע דאס אטע דאס אטע דאס, אפילו אזוי האט מען נאך אלץ חושש געווען. מען זעט מען אז זיי האבן זייער חושש געווען פאר די זאכן. אין א נארמאלע מענטש'ס אויגן מיין איך וואלט דאס געווען וועי far fetched. הויעך, אריינגעקריצט, אטע מיט ליינען, אטע דאס, אטע מיט אויסמעקן. אבער אזוי שטייט אזוי איז דאס, what should we do? זאגט די הייליגע מחבר סעיף י מ ז, משנה ברורה סעיף מ ז, אסור לקרותו, בגמרא איז שני טעם, צוויי טעם וואס פארוואס מען טאר נישט ליינען, אחד, שמא ימחק מן האורחים ומן הבגדים, דהיינו, לפעמים רואה שלא הכין להם כל צרכם, ער זעט אז ער האט נישט גענוג עסן פאר אזוי סאך מענטשן, און מזכות שזימן אורחים יותר מן הראוי, ער האט געברענגט צו סאך, ער האט געברענגט 50 געסט און האט נאר עסן פאר 45, וויל ער אויסמעקן פינף חברה כדי ער זאל האבן גענוג. און מוחין מן הכתב כדי שלא יקרם השמש, די שמש זאל נישט רופן דעם מענטש, אז אמאל פלעגט זיין sometimes אז די שמש האט אויסגערופן ווער גייט צו וועמען. וכן, זעט זיך אויס ער רעדט פון א גרעסערע סעודה, sometimes קלענערע סעודות איז געווען, אמאליגע צייטן איז געווען די אלע שנארערס אדער מענטשן וואס האבן נישט געהאט ווי צו גיין, געווען black פון בית מדרש, און מענטשן אויף די וועג ארויס, אדער די שמש האט פלעגט, אין געוויסע פלעצער פלעגט די שמש גיין און פרובירן צו טרעפן פאר יעדעם איינעם א פלאץ. וכן מן הבגדים וכן גם כן מתנחם לפעמים למטה. ער האט צו סאך עסן, האט decide גענוג, וואס אזוי סאך זאכן? גענוג. ועוד טעם, שמא יבא לקרותו גם בשטרי הדיוטות, מיט ליינען אין שטרי הדיוטות, זה אסור, כדלקמן בסעיף י ג. ומה שנהגין שהשמש קורא מתוך הכתב לסעודה, דאס וואס מען פירט זיך אז די שמש ליינט יא, יש מחמירים אז טאקע א פראבלעם, מען טאר דאס נישט טון, סאיז דא א שמש וואס ליינט ס'איז א פראבלעם, די נדר לשם ימחק קלעקער למיחש, מען האט דאך געזאגט ס'איז דא צוויי טעמים, אויסמעקן צו שרייבן, אדער מען ליינט נישט שטרי הדיוטות, יעצט ביי שמש גייט ער זאגן אזוי, די לשם ימחק קלעקער למיחש, אלא כשבעל הסעודה בעצמו קורא, ווער ביסטו שמש, ווער, ווער קען, ער קען עפעס אויסמעקן, ער קען עפעס decide ן זאכן, ממילא אים האט מען נישט חשש אז ער גייט עס אויסמעקן, מטעם שכתבנו, מכל מקום, הלא יקר למגזר משום שמא יקרא בשטרי הדיוטות, מ'דארף מורא האבן אז ער וועט לייענען שטרי הדיוטות, מ'וועט אים לאזן לייענען אזא צעטל, וועט ער קומען לייענען א צעטל פון זיין ביזנעס, אך כשהסעודה היא של מצוה, אויב די סעודה איז פון א סעודת מצוה, איז יש להקל הקריאה לשמש, דעמאלטס קען מען די שמש ליינען, אויב די רבי דארף גיין די. so דא שטייט ער זאגט אז א סעודת מצוה קען מען קען מען מיקל זיין אז די אז די מ'קען יא, פארוואס דהוה בכלל חפצי שמים דשרי כמו שכתוב בסימן ש ו סעיף ו אז א סעודת פון א מצוה מעג מען, מ'האט דאך געזאגט אז חפצי ש די פראבלעם איז מצוי חפצך, אבער אויב ס'איז א חפצי שמים ווייל ס'איז א סעודת מצוה א סעודת ברית, אדער אמאל האט זיי א חתונה אמאל האט מען געמאכט חתונות די סעודה פון די חתונה אסאך געווען אויף שבת, לכאורה וואלטן זיי האבן זיך געוואלט קארגן מיט נאך א עפעס א שבע ברכות, יא, so די, so דעמאלטס קען מען יא, פארוואס ווייל אלע טעמים נישט דא, די שמש ליינט גייט ער נישט אויסמעקן ווייל א שמש מעקט נישט אויס, און אלס מצוי חפצך אז ער קוקט און חכם מורד קוקט נישט סתם שטרי הדיוטות, דאס טוט ער אויך נישט ווייל איז וויבאלד בין איך נישט חושד ווייל ער טוט יעצט א מצוה ער טוט א סעודת מצוה. אמנם, שערי תשובה הביא ליישב המנהג להקל השמש לקרוא מתוך הכתב, אפילו סעודת רשות. ער קומט פארענטפערן פארוואס מען זעט עס יא דא א עולם וואס רופט יא, דעל השמש מעיקרא לא גזרו. שערי תשובה טענה'ט אז מען האט קיינמאל נישט גוזר געווען אויף א סעודת רשות, פארוואס? כדי שלא יטוב יבא לידי חורבן ותקלה, כי עובדא דקמצא בר קמצא. Everybody knows the story מיט קמצא בר קמצא פון די פון די פון די אבער יעדער קען די מעשה פון קמצא בר קמצא פון די חורבן בית המקדש. איז דארט איז געווען מ'האט גערופן די wrong מענטשן. איז כדי עס זאל נישט אויסקומען אז מ'רופט די wrong מענטשן עס וועט אויסקומען א גאנצע fight, איז וועגן דעם האט ער מיקל געווען אז אפילו ביי any סעודה קענסטו גיין רופן די די קענסטו גיין רופן זיכער מאכן אז די ריכטיגע מענטשן קומען. יא, ס'האט מען געזען דא א היתר, אז כדי עס זאל נישט אויסקומען א פראבלעם אזוי קמצא בר קמצא, זאל נישט אויסקומען א גרויסע חורבן האט מען מתיר געווען צו רופן די ריכטיגע מענטשן ביים סעודה, אז נישט וועט אויסקומען אזוי ווי ס'איז געווען די גאנצע fight, מ'האט גערופן די wrong מענטשן. so דאס הייסט לצורך מצוה. אזא געדאנק. ס'קען אויסקומען א תקלה. שוין, some people, they're very גרויסע מומחים צו טרעפן די מצוה פון יעדע זאך, יא. so, די אלע מיני זאכן, איינער האט מיך היינט געפרעגט, וואס איז אויב ער וויל ער וויל קויפן א הויז, און ער האט גערעדט פון איינעם פון sound proofing וועגן זיין הויז, עס איז וויכטיג ווייל ער דארף קויפן א הויז, קויפן א הויז איז א מצוה. so ווייסט איך מיין, יא that's it. so ער האט געוואלט, he tried making it into א מצוה שוין, די אלע זאכן. I told him listen, אלעס קענסטו מאכן א מצוה און אלעס קענסטו מאכן א, פארשטייסט, מ'רעדט נישט דא פון. אה. מ'רעדט נישט דא פון די, מ'רעדט דא פון עפעס וואס דו פארשטייסט אן טראכטן צו לאנג, פארשטייסט? מ'רעדט דאך אמת'דיג אז ס'דארף זיין א מצוה. נישט זיך פאפן. יו נאו דעי סעי, אז ס'דא, זיי זאגן למשל ביי שלום בית איז דא זאכן וואס באלאנגט פאר די מאן, איז דא זאכן וואס באלאנגט פאר די פרוי, און ס'דא זאכן וואס באלאנגט פאר ביידע. right? אדער ס'דא זאכן וואס איך ווייס חפצי שמים זאגט מען די מאן זאל care נעמען, אדער אין די הויז זאל די פרוי care נעמען, whatever דו ווילסט וויאזוי מען דארף מענטשן צוטיילן. ס'דא מענטשן וואס שלאגן זיך אפ א גאנצן טאג וואס באלאנגט פאר וועמען, פארשטייסט? יעדע זאך, ס'הייסט וועלכע בית מדרש דו גייסט באלאנגט, עס די פרוי טענה'ט ס'באלאנגט אויך פאר זי, און וועלכע קאר די מאן פארט איז אויך נוגע פאר זי, און וועלכע וואס זי גייט אנגעטון איז אויך נוגע פאר אים, בקיצור יעדער האלט אבער יעדער, ווען מ'וויל זיך נישט פאפן, ווייסט יעדער איינער וואס באלאנגט פאר יעדעם איינעם, וואס איז די אמת, און דא אויכעט, okay, I'm sorry for getting off topic, next. גבוה הרבה שאינו מגיע לשם למחוק, ער קומט, אפילו ס'איז זייער הויך אויף די וואנט, אפילו ער קומט נישט אן דארט איז נישט קיין פראבלעם, חקק בכותל איז יא איסור, חקק בכותל איז געשטאנען דא. א חקיקה שוקעת אריינגעקריצט אין די וואנט, דמשום שמא ימחוק ליכא, ס'איז נישטא קיין חשש שמא אויב ער וועט אויסמעקן, די חקיקה, כיוון דשהיא שוקעת קשה למחוק ווייל ס'איז אריינגעקריצט איז זייער שווער, משום שמא יקרא בשטרי הדיוטות נמי לא גזרינן דלא מיכתב בשטר, א וואנט מיט א צעטל איז זייער שווער זיך אויסצומישן איז מען נישט חושש, ואף דמכתב בכותל גבוה אסור משום שמא יקרא התם מכתיבה לכתיבה מיחלף, פון איין כתב, ס'הייסט געשריבן אויפן וואנט הויעך, צו א כתב פון א צעטל איז מען חושש, אבל הכא מחקיקה הכותל, לא אסור לאחלופי בכתיבת השטר. זעט מען דא זייער ווייט, יא, אז ס'איז זייער ווייטע חששות אפילו אזוי האט מען חושש געווען, אבל טבלא ופנקס, א צעטל אדער אזא בלעך וואס מ'האט אריינגעשריבן, שהן מטלטלין, ווייל מ'קען עס רוקן איז עס דומה צו שטרי הדיוטות מילא איז עס אסור חקיקה שוקעת, אויב ס'איז אריינגעקריצט, אבל בולטת ארויסגעפאנטשט, קומט ארויס פון די וואנט, אסור דגזרינן, שמא ימחוק יא מורא עט אויסמעקן, אפילו גבוה הרבה, שאין מגיעים לשם למחוק, משום לא פלוג, כמו שכתוב סימן עיין ריש היי, שוין. והפסקה שולחן הקונים, ס'הייסט ס'פלעגט אמאל זיין פלעצער ווי ס'פלעגט, די קונים פלעגן צאלן לעצטע ערב שבת, יא, איך קום ערב שבת און איך קויף פיר געפילטע שטיקלעך געפילטע פיש, מיט א וויין מיט א חלה, און ער קומט עס אפנעמען אין שבת. והפסקה ששולחים הקונים שכתוב בהם ערב שבת סכום היין והשיכר שלוקחים, שלא כדין הוא דאסור לקרוא בהם בשבת, טאר נישט ליינען דעם אין שבת, כך כתב אלי' רבה, ונראה דאם כתב בהם רק סימנא בעלמא שרי. זאגט אזוי, אויב דו קומסט מיט א צעטל שטייט אויף דעם פונקטליך ווי סאך, דאס איז אסור. אבער אויב שטייט נאר א סימן, כ'ווייס עס שטייט א star, א star מיינט פינף pieces of געפילטע פיש. און אויב ס'איז דא אזוי מיינט עס א וויין און חלה מיט ביר וכו' וכו'. אויב ס'איז נאר דא סימנים, פסק'נט די משנה ברורה אז דאס קען מען זיך יא מיקל זיין אז מ'קומט מיט אזעלכע צעטלעך. אבער אויב ס'שטייט קלאר וואס דו האסט באקומען, דאס טאר מען נישט. זאגט די הייליגע מחבר י ג, שטרי הדיוטות. so בעצם יעצט האט מען געלערנט זאכן וואס איז אטו שטרי הדיוטות, and now we're gonna learn י ג שטייט וואס איז שטרי הדיוטות. שטרי הדיוטות, והיינו שטרי חובות וחשבונות. חובות מיט חשבונות פון געוויסע זאכן, ואיגרות של שאילת שלום, אפילו א צעטל, א איגרת, א בריוו וואס מען פרעגט שלום וואס יענער וואס הערט זיך וואס טוט זיך די אלע זאכן. אסור לקרותם ואפילו לעיין בהם בלא קריאה אסור, אפילו אריינצוקוקן אין די זאכן איז אויך אסור. זאגט די הייליגע משנה ברורה שטרי חובות וחשבונות, יש אומרים משום ממצוא חפצך ויש אומרים משום שמא ימחוק, די זעלבע זאך אזוי ווי פריער, אדער חשש עס איז אויסמעקן, אדער חשש עס טראכטן פון אדער די ווייל דו טראכסט פון זאכן וואס דו טאר נישט טראכטן שבת, פון דיין ביזנעס, פון אנדערע זאכן. שאילת שלום, משום דמיכלל בשטרי הדיוטות, ואפילו לעיין בהם, דאי אפשר כשמעיין שלא יוסיף יתן בעיניו השטרות. ס'איז אוממעגליך אז ווען מען קוקט אריין אין דעם זאל א מענטש נישט דן זיין אין וואס טוט זיך דארט. דאס הייסט ער וועט ליינען let's say, מ'וועט אויספירן בעזהשי"ת מארגן, אבער let's say פאר for now, אז א מענטש ליינט א עמי, און מ'רעדט דארט פון עפעס א שאלה פון some type of ביזנעס זאך וואס גייט עפעקטן עפעס tariffs אהין אהער, פאנגט אן דן זיין, ס'גייט יא זיין ס'גייט נישט זיין, ס'גייט אים יא שטערן יענעם שטערן, איך שטערן, די economy שטערן, ער פאנגט אן דן צו זיין אין דעם אפילו ער קוקט נאר מיט די אויגן, ס'קען נישט זיין אז ער גייט נישט צום סוף צוקומען מפלפל צו זיין אין דעם ענין דארט. ומרק שיודע מכבר, מה כתיב בו און כדמוכיח לקמיה, אז ער ווייסט וואס גייט שטיין, ווייל שפעטער גייט שטיין אז ס'דא א היתר אז אויב ס'קומט אן א צעטל דו ווייסט נישט וואס ס'איז, און ס'קען זיין ס'זאל זיין זייער נוגע פאר דיר, אדער קען זיין דארפסט וויסן emergency אזעלכע מין זאכן, אויב ס'איז דא א ספק, נישט אז ס'שטייט תומכי שבת, then you know וואס שטייט דארט, שטייט דארט ער בעט דיך פאר געלט, אבער אויב ס'שטייט נישט אזא זאך און דו האסט א ספק קען זיין ס'מיינט א ערנסטע זאך. גייט זיין א געוויסע היתר אריינצוקוקן אין שבת, we'll see בעזרת השם יתברך. לאמיר זעהן, let's finish כאטש most of the next סעיף. י ד, לקרות באיגרת השלוחה לו אם אינו יודע מה כתוב בה, איז מותר. איינער שיקט אים א צעטל אין שבת, עס קומט אים אן, און ער ווייסט נישט וואס שטייט דארט, איז מותר, ולא יקרא בפיו, ער זאל עס נישט ליינען מיט זיין מויל, אלא יעיין בה, ער זאל אריין, ער זאל קוקן נאר מיט די אויגן. ואם הביא בשבילו, אויב ער האט עס געברענגט פאר אים, דאס הייסט די גוי האט עס געברענגט נאר פאר אים, מחוץ לתחום, איז טוב יותר שלא יגע בה, ריר עס אפילו נישט אן. זאגט די הייליגע משנה ברורה, י ד, מותר, דשמא יש בה דבר שהוא לצורך הגוף, איך האב מורא אז ס'איז דא דארט א זאך וואס איז דא לצורך הגוף, מעגסטו מעיין זיין אזא צעטל, קומט אן א צעטל, דו ווייסט וואס שטייט דארט, אפשר איז וויכטיג צו וויסן. ואינו דומה לשטרי הדיוטות, שהם רק צורך ממונות, נאר געלט. והנה, אף דיש אומרים, געגע באופן זה, כמביא בבית יוסף, סמך בזה להקל באופן שלא יקרא רק יעיין בלבד. דער בית יוסף זאגט, אז ס'דא אוסרים, אבער איך פארלאז מיך אויף די צו טון, צו ליינען אזעלכע צעטלעך וואס קומט אן, ווען די, א פאל ווי עס נישט ליינען מיט די מויל, דו קוקסט נאר אריין, אזוי ווי מ'האט געזאגט, ווייל ס'איז דא וואס האלטן אז קוקן אליין איז נישט קיין פראבלעם, איז אזא פאל האט ער מתקן געווען, באם לבד, גם כי יש מתירים בשטרי הדיוטות, טוב ליזהר, וואס שטייט טוב ליזהר? טוב ליזהר איז געשטאנען דא אז זאלסט נישט אנרירן די זאך, טוב ליזהר משום מוקצה שהביא מחוץ לתחום, משום מוקצה, ס'הייסט ס'איז דא א פראבלעם פון מוקצה, טוב ליזהר ריר נישט אן די צעטל וואס ער קומט אן, וועגן מוקצה שהביא מחוץ לתחום, לבד זה, אין שם מוקצה עליהם, אף דאינו כלי דהלא ראוי לצור על פי צלוחיתו, ער קען עס לייגן אויף זיין אויף זיין בארל, און אויב ער קען עס לייגן אויף זיין בארל איז עס נישט קיין מוקצה, so עס איז נישט מוקצה, די פראבלעם איז נאר, ס'איז נישט מוקצה אז די שמאטע אליין קען גארנישט טון, אגב מ'גייט בעזרת השם אזוי ווי שטייט דא אויפן צעטל, אז מ'גייט בעזרת השם סוף וואך פאנגט מען שוין אן הלכות מוקצה, הלכות מוקצה איז א לענגערע זאך, סימן ש"ח, און צוביסלעך צוביסלעך we'll get into it, שוין, עס שטייט דא אז אז די פראבלעם איז אז עס איז געווען חוץ לתחום. אלא שיפתחנה אינו יהודי והוא יעיין בה, די גוי זאל עס אויפמאכן און ער זאל אריינקוקן אין דעם. דא איז משמע אז ער טאר עס נישט אויפמאכן, די שאלה פארוואס ער טאר עס נישט אויפמאכן. ס'דא וואס לערנען אז מ'טאר נישט אויפרייסן, און ס'דא א פשוטע פשוט ווייל ס'איז מוקצה טארסט נישט גיין מטלטל זיין אין די זאך. אויב מ'טאר עס נישט אויפרייסן איז א נייע שאלה וואס מ'קען האבן, let's not go into it now, because we have to finish אויף ואף דדבר שהביא מחוץ לתחום, אפילו א זאך וואס ער ברענגט חוץ לתחום, קיימא לן, דאסור ליהנות ממנו מי שהביאו בשבילו. אז א גוי ברענגט עפעס פאר דיך, טאר נישט יענער הנאה האבן, ואף הכא, הלא הקריאה והעיון הנאה היא לו, און ממילא טאר מען נישט, התם טעמא משום גזירה שמא יאמר, לאינו יהודי שהביא לו מחוץ לתחום. ס'איז דא חשש, אויב וועסטו הנאה האבן פון א זאך וואס דער גוי ברענגט דיך חוץ אין שבת, האב איך מורא ער וועט דיך ברענגען next time חוץ לתחום, אבל הכא באיגרת לא שייך לומר כן, ווען איינער ברענגט דיך א צעטל, נישט שייך צו זאגן גייסט אים נאכאמאל זאגן טו עס, פארוואס? שאינו יודע מי ישלח לו. דו ווייסט ווער גייט דיך שיקן? דו ווייסט דאך נישט ווער גייט דיך שיקן. ווען דו ווייסט ווער ס'גייט דיך שיקן, האב איך מורא, אדער א מלאכה, דארפסט האבן א מלאכה, איך לאז דיך איינמאל, עס איז טון נאכאמאל, ביי א צעטל נישט שייך די, דו ווייסט נישט ווער גייט דיך שיקן, so ממילא האט מען מתיר געווען, וגם יש לומר דלא חשיב הנאה, כיוון שאינו נהנה מגופו של מלאכה. ס'הייסט נישט קיין הנאה ווייל דו האסט נישט קיין הנאה פון די מלאכה, האסט סך הכל הנאה פון די צעטל. okay, thank you so much.